بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. وأما أكثر الناس من المعدودين من الصالحين فينبغي أن يثبتوا في جرائدهم المعاصي الظاهرة كأكل الشبهة وإطلاق اللسان بالغيبة والنميمة والمراء والثناء على النفس والإفراط في معاداة الأعداء وموالاة الأولياء والمداهنة مع الخلق في ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فإن أكثر من يعد نفسه من وجوه الصالحين لا ينفك عن جملة من هذه المعاصي في جوارحه. وما لم يطهر الجوارح عن الآثام لا يمكن الاشتغال بعمارة القلب وتطهيره. بل كل فريق من الناس يغلب عليهم نوع من المعصية، فينبغي أن يكون تفقدهم لها وتفكرهم بها لا بمعاص هم بمعزل عنها. إلى آخره. Makna daripada kalamul Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Adapun kebanyakan manusia dari orang-orang yang terhitung dari orang-orang yang saleh, artinya kebanyakan orang-orang yang saleh, maka sayugianya orang yang saleh itu menetapkan pada catatan mereka akan perbuatan-perbuatan maksiat yang zahir. Nah, dimaksud dengan orang yang saleh di sini adalah orang-orang yang mengamalkan ajaran agama dengan tujuan agar dia terhindar dari api neraka dan bisa menikmati surga. Ini yang dimaksud dengan orang saleh di sini. Tidak ada dalam pikirannya bagaimana untuk bisa ma'rifat kepada Allah. Tidak ada dalam pikirannya itu bagaimana bisa menjadi dekat dengan Allah. Tidak ada dalam pikirannya itu bagaimana supaya beribadah itu merasakan kelezatan atau kemanisan, kenyamanan. Yang penting orang saleh di sini maksudnya adalah yang penting dia beribadah dengan rajin, harapannya terhindar dari api neraka, masuk surga, sudah selamat. Nah, ini yang dimaksud dengan orang saleh. Lain halnya dengan orang yang salikin. Nah, orang salikin itu adalah orang-orang yang sudah pasti saleh. Dia bukan hanya sekedar saleh, tapi dia ingin ma'rifat kepada Allah. Dia ingin mengenali bagaimana rasanya berdekatan dengan Allah. Dia ingin bahwa di dalam surga itu bukan hanya menikmati surga, tapi bisa memandang zat Allah. Nah, itu ngarannya orang-orang salikin. Itu lebih tinggi lagi kedudukannya daripada orang yang sekedar salihin ini. Nah, kalau orang-orang yang hanya sekedar salihin, orang-orang yang hanya beribadah kepada Allah dengan rajin, menjauhi larangan Allah, dengan harapan bisa masuk surga, selamat dari api neraka. Nah, orang yang seperti ini hendaknya ada punya catatan. Pembukuan. Pembukuan apa? Pembukuan mencatat tentang maksiat-maksiat yang masih sering dilakukannya. Seperti makan subhat. Makan sesuatu yang kada jelas halal dan haramnya. Nah, makan subhat ini bisa digolongkan kepada perbuatan yang maksiat. Di dalam kitab-kitab tasawuf, bahwa makan subhat itu dianggap sesuatu yang tidak baik. Makan sesuatu yang kada tahu hukumnya, bulih kada dimakan. Makan subhat. Kenapa makan subhat itu oleh ulama-ulama tasawuf dianggap sesuatu yang tercela? Karena memakan yang subhat itu dapat menimbulkan beberapa hal yang membawa kepada kejahatan, kerugian. Antara lain, orang yang terbiasa memakan yang subhat itu nantinya akan mudah terbawa kepada memakan yang diharamkan. Orang yang terbiasa memakan subhat itu akan mendapatkan rasa malas, rasa berat, rasa hambar ibadah kepada Allah. Kalau makan haram itu sudah kada kawa baibadah lagi. Orang tuh makan nang haram, bukan hanya berat inya baibadah, kada kawa. Karena terhalang oleh kekuatan-kekuatan haram yang ada di dalam tubuhnya. Kalau subhat ini dimakan terus-menerus, itu bisa beribadah cuma dengan berat, susah payah, terpaksa. Nah, jadi itu pertama dicatat bahwa oleh orang yang saleh tadi bahwa dia adalah masih memakan makanan yang subhat. Yang halal itu jelas, yang haram jelas. Antara halal haram tuh ada, nah tuh ngarannya subhat. Benda itu, barang itu ada pada zatnya, halal haram subhat, dan ada dikarenakan dari datangnya. Contohnya, sesuatu yang nyata halal, zatnya, bendanya, ibarat binatang, kita ambil contoh, yang nyata-nyata halal zatnya itu adalah iwak haruan umpamanya, iwak papuyu, itu nyata halal. Ada lagi yang nyata-nyata haram, bidawang. Itu nyata haram dimakan. Kuduk nyata-nyata haram dimakan. Nah, ada binatang-binatang yang kada jelas hukumnya halal atau haram. kaya jerapah. Bolehlah makan jerapah? Itu kada jelas hukumnya halal atau haram. Apalagi kanguru. Nah, itu binatang-binatang yang kada jelas halal haramnya. Nah, itu mesti dihindari memakan hal-hal yang kada jelas haramnya atau halalnya. Bila kita makan jerapah tu, kita makan subhat ngarannya. Nah, itu zatnya. Nah, sekarang sesuatu yang halal macam iwak tadi, hintalu umpamanya, nyata halal, tapi karena berasal dari sesuatu-sesuatu bisa merubah hintalu ini menjadi haram, bisa menjadi subhat. Hintalu halal. Cuma datangnya hintalu ini dari manusia, dari orang yang kebanyakan pekerjaannya itu, kebanyakan penghasilannya itu dari usaha yang haram. Nah, sehingga hintalu nang dijualnya ke kita atau nang diberikannya ke kita jadi haram. Padahal hintalu tu asalnya halal. Cuma karena datangnya dari orang yang penghasilannya orang itu mayoritas haram, otomatis hintalu jadi haram. Nah, kemudian yang kedua, ini yang nyata-nyata halal seperti iwak hintalu tadi. Datangnya dari orang yang hartanya itu sebagiannya ada haram, hasil dari yang haram, sebagiannya ada hasil yang halal. Kita kada tahu hintalu dari yang halal atau yang haram didapatnya. Nah, ini subhat ngarannya. Ini subhat. Orang tu usaha nang halal ada 50% usahanya halal, 50% usahanya haram. Atau bemudal, bemudalnya 10 juta, 5 juta duit haram, 5 juta duit warisan halal. Kalau orang ini bejual hintalu umpamanya. Nah, hintalu nang dijualnya ka kita itu di mana datangnya asalnya? Apakah dari 5 juta nang warisan nang halal atau dari 5 juta nang haram? Kita kada tahu. Nah, ini ngarannya adalah subhat. Ini ngarannya subhat. Padahal hintalunya halal. Kalau orang itu bemudal 75% nang haram, cuma 25% modalnya daripada yang halal, inya bejual sesuatu, nah itu jelas kita kada kawa behubungan lawan orang itu, karena yang keluar dari inya itu adalah haram. Nah, kecuali kita yakin bahwa nang diunjuknya itu dari usahanya yang halal. Kecuali yakin yang diunjuknya ke kita itu dari usahanya nang halal, nah itu kada jadi masalah. Bila kita kada yakin, jadi subhat ngarannya, di mana kita haram. Jadi haram, bukan subhat, jadi haram. Orang 75% dari yang haram, 25% dari yang halal. Nah, lalu inya bejual makanan. Sedangkan makanan campur aduk sudah. Dari duit nang mana kada tahu lagi, ini becampur duit tadi. Nah, halal lawat, cuma terbanyak nang haram. Nah, ini jadi haram. Seluruhnya jadi haram. Nah, kalau inya kawa membedakan, kada apa-apa. Inya duit 10 juta, 7 juta setengah ditukarakannya usaha minyak lala. 2 juta setengah ditukarakannya ke hintalu nang halal nih. Nah, kita tukari hintalunya tuh kada apa-apa, karena kita yakin bahwa inya itu nang hintalu tuh dari modal yang halal, minyak lala dari modal yang itu kawa dibedakan. Nah, kalau sudah kada kawa dibedakan, semuaan jadi haram. Itu bagi orang yang aktsaru malihi haramun. Nah, jadi yang pertama dicatat oleh orang-orang yang saleh tadi di dalam buku catatannya itu adalah seperti makan subhat. Yang kedua yang dicatatnya adalah melepaskan lisan dengan gibah. Karena orang-orang yang salih tadi kada sunyi daripada gibah, menggunjing orang. Namimah, anjur atar, berdebat, memuji atas diri, berlebihan dalam memusuhi para musuh, berlebihan memusuhinya. Kita boleh aja memusuhi orang nang memusuhi kita, asa jangan labih pun kita. Mun labihan kita memusuhi, nah itu nang kada boleh. Berlebihan dalam memusuhi para musuh. Bersahabat dengan para penguasa. Ini di dalam ulama-ulama, dalam keterangan-keterangan ulama sufi, bahwa bersahabat dengan para penguasa itu dianggap sesuatu yang tidak baik. Bahkan dianggap sesuatu kemaksiatan. Bersahabat dengan para penguasa, apalagi penguasanya. Bersahabat dengan para penguasa. Mudahanah dengan para makhluk dalam meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Mudahanah dengan para makhluk dalam meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Ini satu dosa. Kita kada wani managur orang itu, padahal jelas orang itu berbuat munkar. Cuma kita kada wani managur karena selama ini inya banyak berbuat baik membantu kepada kita. Amun kutagur kena aku bisa kada dibantunya lagi. Nah, itu mudahanah. Ini perbuatan dosa. Nah, karena sesungguhnya kebanyakan orang yang menganggap dirinya termasuk pemuka orang-orang yang salih itu tidak terlepas dari sejumlah perbuatan maksiat ini pada anggota badannya. Nah, jadi dicatat tadi tuh disuruh makan subhat, gibah, namimah, suka bahual, suka memuji diri sendiri, berlebihan memusuhi musuh, nah, akrab bersahabat dengan penguasa, nah, kada mampu menagur, kada mampu amar ma'ruf nahi mungkar terhadap atasan. Nah, itu dosa. Nah, jadi satu persatu disuruh kita bertafakur, disuruh berpikir kayak apa caranya untuk menghilangkan dosa itu. Selama ini kita makan yang subhat, umpamanya. Nah, di situ kita disuruh tafakur, disuruh berpikir kayak apa caranya untuk menghindarkan diri dari makan makanan yang subhat itu. Nah, kalau sudah mampu kita menjaga diri daripada makan yang subhat, itu kita curit. Kada perlu lagi ditapakurkan karena sudah. Kalau kita manapakurkan pulang, membuang-buang waktu. Nah, baik kita pindah memikirkan maksiat nang lain, kayak apa caranya membuanginya, menghindarinya. Nah, gibah umpamanya, menggunjing orang, ini masih terjadi dalam diriku. Bepikir ai kayak apa caranya supaya maampihi menggunjing orang ini nah. Pikirakan kayak apa caranya. Bila sudah menemukan caranya, kawa mempraktikakan, terhindar daripada gibah, curit pulang gibah itu, baalih pulang memikirkan dosa nang lain, kayak apa cara menghilangkan. Nah, ini pekerjaan orang-orang yang saleh. Orang-orang yang hanya sekedar untuk beribadah kepada Allah, dapat surga, terhindar dari api neraka. Dan semuaan maksiat-maksiat itu ada caranya agar kita bisa terhindar. Ada ubatnya agar kita bisa sembuh daripada maksiat itu. Orang yang gibah, kalau mau mengobati dirinya, ada ubatnya supaya sembuh dari gibah. Orang yang suka berdebat, suka bahual, nah, kalau inya handak maubati, itu ada ubatnya. Samuaan agama memberikan ubatnya itu ada. Tinggal mau kadanya kita maubati penyakit-penyakit itu. Dan selama ia tidak menyucikan anggota-anggota badan dari dosa-dosa, maka ia tidak mungkin menyibukkan diri dengan memakmurkan hati dan menyucikannya. Selama kita masih makan subhat, masih suka menggunjing urang, masih anjur atar, suka bahual, suka berdebat, mun masih nang kaitu haja, kita kada akan bisa menghidupkan hati. Sedangkan hidupnya hati itu adalah pangkal untuk mendapatkan kelezatan, kenyamanan dalam ibadah. Bahkan setiap golongan dari manusia yang dikuasai oleh satu macam perbuatan maksiat, maka semestinya penyelidikan mereka kepadanya dan tafakkur mereka padanya, bukan pada perbuatan-perbuatan maksiat yang mereka dijauhkan daripadanya. Kalau kita misalnya dihindarkan Allah, dijauhkan Allah daripada riba, kada usah kita memikirakan kaya apa cara menghindari riba itu, karena kita kada jua riba. Kita dijauhkan oleh Allah daripada perbuatan minum yang memabukkan, dijauhkan Allah daripada perjudian. Nah, kita kada perlu memikirkan tentang bagaimana caranya agar terhindar daripada perjudian dan minum-minuman tadi. Kan membuang-buang pikiran, membuang-buang tenaga, waktu. Nang disuruh ni kita tafakur, disuruh kita berpikir, menjauhkan, mengubati maksiat-maksiat yang kita lakukan, maksiat-maksiat nang kita pakai. Nah, itu nang kita disuruh tafakur, cara memikirkan cara menghilangkannya itu. Bahkan setiap golongan dari manusia yang dikuasai oleh satu macam perbuatan maksiat, maka semestinya penyelidikan mereka kepadanya dan tafakur mereka padanya. Bukan pada perbuatan-perbuatan maksiat yang mereka dijauhkan daripadanya. Nah, contohnya, orang alim yang wara. Orang yang berilmu dan yang menjaga diri daripada yang subhat-subhat, apalagi yang haram. Orang alim yang wara. Maka bahwasanya ia tidak terlepas pada kebiasaan perkara dari menzahirkan dirinya dengan ilmu, mencari kemasyhuran, dan tersiar namanya, ada kalanya dengan mengajar atau dengan memberi nasihat. Nah, ini penyakitnya orang yang alim, yang wara itu. Lain lagi nang orang paragah alim, paragah wara tu kadada kisahnya. Ini nang alim bujur, wara bujur. Lain nang pura-pura alim, pura-pura wara, nitu kada termasuk di sini. Artinya orang pura-pura alim tu apa? Orang nang putungan kaya alim, kata-kata kaya alim, pakaian kaya tuan guru tu, tapi kada punya ilmu, itu ngarannya pura-pura alim, paragah alim tu kada tamasuk nitu. Atau pura-pura wara, pura-pura menjauhkan diri daripada yang syubhat, padahal hakikatnya kada, itu lain kisahnya. Ini nang bujur-bujur alim, bujur-bujur wara, itu pun ada bahayanya. Apa bahayanya itu? Ujar Imam Ghazali mengatakan, kebiasaannya orang yang alim, yang wara itu, dia suka termasyhur namanya tentang kewaraannya itu. Baik dalam inya memberi ceramah atau dalam inya memberi nasihat. Nah, jadi orang-orang yang alim, yang wara itu kebiasaannya suka mencari kemasyhuran agar dikenal orang inya tu alim, agar dikenal orang inya tu wara dalam ceramahnya atau dengan memberi nasihat. Nah, barang siapa berbuat demikian, orang alim yang wara tadi, tapi dia ingin orang tahuan pada inya tu wara, dengan kapingin tahuan orang bahwa dia tu alim. Nah, barang siapa berbuat demikian, maka ia menghadapi fitnah yang besar, menghadapi ujian yang besar, yang tidak selamat daripadanya selain orang-orang yang siddiq. Nah, ini orang alim yang wara, apalagi orang yang belajar yang wara. Orang ini penuntut ilmu tapi wara. Nah, itu bahayanya adalah kebiasaannya orang itu ingin diketahui bahwa dia wara. Baik melalui ucapan-ucapannya atau tingkah laku-tingkah lakunya. Ucapannya contohnya, aku kada handak makan duit pegawai, umpamanya. Nah, aku kada handak makan pemerintah, bantuan pemerintah. Nah, padahal hal itu sebenarnya kada boleh diucapkan di mulut. Nah, karena diucapkan di mulut, maka jadilah dia orang yang ingin dikenal kewaraannya. Nah, itu orang menghadapi fitnah yang besar. Yang tidak selamat daripadanya selain orang-orang yang siddiq, orang-orang yang benar. Karena sesungguhnya kalau perkataannya seseorang alim wara tadi diterima serta bagus kesannya di dalam hati orang, maka ia tidak terlepas mengagumi diri, sombong, menghiasi diri, dan berpura-pura atau tasannu dalam bahasa kitabnya. Nah, orang alim yang wara ini yang punya sifat ingin dikenal kewaraannya, ingin dikenal kealimannya, orang ini biasanya kalau diterima orang perkataannya, kalau diterima orang nasihatnya, maka dia akan mengagumi dirinya. Dia akan menghiasi dirinya dan dia akan berpura-pura tasannu. Nah. Kalau perkataannya ditolak, orang alim wara yang bersifat tadi, nasihatnya ditolak oleh orang, nasihatnya kada dipakai orang, maka ia tidak terlepas dari kemarahan, kesombongan, dan dengki kepada orang yang menolaknya. Jadi orang alim yang wara ini kalau inya dipuji orang, inya mengagumi dirinya. Tapi kalau nasihatnya ditolak orang, nasihatnya kada diterima orang, inya marah, benci, dan dengki kepada orang yang menolaknya itu. Dan itu lebih banyak daripada kemarahannya kepada orang yang menolak perkataan orang lain. Kita boleh marah kepada orang yang menolak nasihat kita. Boleh marah kepada orang yang menolak nasihat kita. Kita marah itu boleh. Asalkan kemarahan kita ini jangan lebih daripada orang yang menolak nasihat orang lain. Ini pahamannya sedikit ngalih. Si A ini memberi nasihat kepada B. B menolak nasihat, menolak kebenaran. C marah. C marah. Marah kepada siapa? Kepada B, karena B ini menolak nasihat. Menolak nasihat si A. Nah, si A memberi nasihat ini, ini, ini kepada si B, kada mau makai si B ini. Si C mesti marah karena B menolak nasihat, menolak kebenaran. C marah. Nah, kemudian si B ini minta nasihat jua lawan C. Ditolaknya jua nasihat si C ini. Nah, C marah jua lawan si B ini pulang. Nah, marahnya si C ini jangan sampat lebih daripada marah yang pertama tadi. Jangan sampat lebih daripada yang pertama. Mantang-mantang saurang memberi nasihat, inya menolak, lalu marahnya lebih daripada marah yang pertama. Nah, itu sudah melanggar hukum, melanggar aturan. Sebenarnya kita marah kepada siapa pun yang melanggar hukum Allah. Kita marah kepada orang yang menolak nasihat. Siapakah nang beri nasihat? Kita kah? Si Pulan kah? Si B, si C kah? Siapakah nang memberi nasihat? Kita mesti marah kepada orang yang menolak nasihat mereka. Kita memberi nasihat, inya kada menerima, kita boleh aja marah, tapi marahnya jangan lebih daripada marah yang pertama tadi. Nah, kebanyakannya orang alim yang wara, yang bersifat tadi, kalau inya menasihati ditolak orang, marah banar inya. Tapi kalau orang lain menasihati ditolak, inya kada seberapa marahnya. Nah, berarti itu inya ada membela kepentingan dirinya. Contoh di rumah kita laki bini umpamanya. Nang mama bini kita manasihati anak, "Nak, ikam sembahyang." Kada sembahyang si anak nih. Nah, kita selaku abah sarik. Wajib sarik tuh kan, karena anak menolak kebenaran. Nah, sarik kita. Kayak apa kadar sariknya? 50% umpamanya. Satu hari pulang kita saurang menyuruh, "Nak, ikam sembahyang." Kada sembahyang nah anak nih. Sariknya luar biasa kita, lebih pada sarik nang bini menyuruh. Nah, berarti sarik kita ini kada bujur ngarannya, ada membela kepentingan diri. Nah, itu contohnya. Mustinya kalau anak itu kada sembahyang, nang siapakah menyuruh kita sarik? Sama sariknya lawan kita saurang nang kada diasinya. Itu menunjukkan bahwa kita marah itu marahnya karena Allah, bukan karena diri. Contoh lain lagi supaya lebih jelasnya. Ujar mama, ujar bini kita, "Nak, tukarakan pang bawang." Nah, anak kada hakun. Nah, nukarakan. Kita nang laki sarik ya, anak ni kada mau disuruh nukar bawang. Sarik. Isuk hari, "Nak, tukarakan pang ruku," jar kita. Ulun kulir jina anak, wah, sarik banar, luar biasa sariknya. Nah, berarti sarik kita ini kada bujur. Sarik kita untuk diri kita, bukan karena Allah ngarannya. Buktinya apa? Bini kita nyuruh, kita kada seberapa sarik. Inya kada mau. Sudah kita nyuruh, inya kada mau. Sariknya luar biasa. Nah, sarik kita bukan karena Allah, tapi karena diri kita sendiri. Nah, ini nang kada boleh. Nah, si alim A menasihati kepada orang, orang menolak. Alim yang B marah. Itu bujur aja. Tapi kena alim yang B ini memberikan nasihat, orang menolak, dia marah. Tapi marahnya jangan lebih daripada marah semalam nang kawan itu menasihati. Bila lebih, berarti ada kepentingan diri, bukan karena Allah lagi ngarannya. Nah, orang yang alim, yang wara, punya penyakit. Punya penyakit biasanya kalau orang lain menasihati kada dipakainya, inya kada marah. Tapi kalau inya menasihati kada dipakai, inya marahnya luar biasa. Nah, itu penyakit, itu fitnah yang besar, ujian yang besar bagi orang yang alim. Ini membedakan marah, mana marah karena Allah, mana marah karena bagian diri. Marah karena Allah itu berpahala. Nah, marah karena pribadi itu kada baik, bisa berdosa. Kalau perkataannya ditolak, maka ia tidak terlepas dari kemarahan, kesombongan, dan dengki kepada orang yang menolaknya. Dan itu lebih banyak daripada kemarahannya kepada orang yang menolak perkataan orang lain. Nah. Dan kadang-kadang syaitan mengacaukan kepadanya dan berkata, "Sesungguhnya kemarahanmu itu dari segi bahwa ia menolak kebenaran dan mengingkarinya." Kadang-kadang syaitan membujurakan, ya, syaitan wajar ikam sarik karena inya menolak kebenaran pang. Nasihat ikam tu bujur, ditolaknya ikam wajar sarik, jar syaitan. Nah, itu bujur haja pun syaitan itu. Cuma kadang-kadang kita sariknya ini melebihi daripada sarik nang andai kata kawan kita memberi nasihat ditolak jua. Maka jika ia mendapatkan perbedaan antara perkataannya ditolak kepadanya atau ditolak kepada orang alim yang lain, maka ia adalah tertipu dan menjadi tertawaan syaitan. Sudah kada bujur lagi ini orang. Padahal ini orang alim, orang yang wara, atau orang biasa, sama aja. Jadi melihat kemungkaran itu kita mesti marah. Contohnya orang sebelah rumah kehilangan. Kita tetangga marah lawan maling itu karena mencuntan sapida tetangga kita. Kita otomatis marah dengan maling itu. Malam isuk sapida kita dicuntannya. Marah jua kita lawan maling ini tuh. Mana banyaknya marah lawan semalam ini tuh. Bila banyaknya marah nang malam ini, ampun kita nang hilang, berarti marah kita kada bujur. Marah kita bukan marah karena Allah, karena harta kita. Buktinya apa? Tetangga hilang, kita kada seberapa marah. Sudah pun kita hilang, amuknya luar biasa. Nah, kemarahan itu marah nang kada bujur lagi. Mustinya standar marah sama. Karena sama-sama pada munkar. Sama-sama pada munkar. Baik nang dicuntannya ampun tetangga ataupun kita, marahnya kepada orang nang mencuntan sama. Nah, kaya itu jua orang yang alim tadi. Kalau si murid ini menolak perkataan guru nang saikung, alim nang saikung marah. Tapi si murid ini menolak perkataan inya sendiri, inya pun marah jua. Tapi marahnya musti jangan lebih daripada marah yang semalam itu. Bila kada macam itu, si alim itu jadi tertawaan syaitan, jadi ulu-ulunya. Kemudian manakala ada baginya merasa senang dengan diterima, inya memberikan nasihat, diterima oleh nang diberi nasihat nih, inya senang. Merasa gembira dengan pujian dan enggan daripada menolak atau berpaling, maka ia tidak terlepas dari takalluf, berberat-berat dan membuat-buat untuk membaguskan kata-kata dan penyampaian karena ingin menarik pujian. Ini orang alim yang wara, yang bersifat seperti tadi. Kalau inya memberikan nasihat, lalu nasihatnya dipuji orang, orang berkenan menerima ampunnya, inya akan menyusun kata-kata yang baik-baik supaya orang lebih berkesan dengan perkataannya. Nah, dikarang dahulu. Allah kada suka demikian. Dan Allah tidak suka kepada orang-orang yang berberat-berat. Dan syaitan kadang-kadang mengacaukan kepadanya dan berkata, hanya saja keinginanmu kepada membaguskan kata-kata dan membuat-buat padanya agar kebenaran tersebar dan bagus kesannya di hati karena meninggikan agama Allah. Itu syaitan menggoda kita. Ya, syaitan kan bagus-bagus lah mengarang khutbah. Nah, bagus-bagus mengarang khutbah tuh. Mendengar ini banyak orangnya. Supaya orang katuju lawan agama Allah. Nah, itu godaan syaitan. Kalau betangah malaman nah mengarang khutbah. Supaya diterima orang isuk kena mahutbah nih bagus kesannya. Nah, padahal bukan karena agama Allah lagi tujuannya. Tujuannya agar inya dipuji orang dengan khutbah itu. Nah. Kalau senangnya dengan bagus kata-katanya dan pujian manusia kepadanya itu lebih banyak daripada kesenangannya dengan pujian manusia kepada salah seorang dari teman-teman sebayanya, maka ia tertipu dan hanya saja mereka berputar sekitar mencari kedudukan dan menyangka bahwa yang dicarinya adalah agama. Ini masalah kesenangan. Kita menyampaikan dakwah, menyampaikan nasihat, baik kepada bini, baik kepada anak, umum kepada siapapun, menyampaikan dakwah. Dakwah kita dipuji orang, kita senang. Senang. Kemudian kawan kita pulang berdakwah bagus, kawan kita dipuji orang jua, kita mesti senang jua. Dan senangnya mesti sama lawan senang semalam itu. Bila senangnya, bila kita dipuji, kita senang banar. Bila kawan dipuji, kita kada seberapa senang, berarti kita sudah kada jujur. Berarti kita sudah kada karena Allah lagi. Apalagi kawan dipuji, sarik kita, itu maginnya kada bujur lagi. Ini kurang aja gembiranya, sudah salah. Nah, jadi kita memberikan dakwah, memberikan arahan, lalu kita dipuji orang, kita senang. Kada jadi masalah senang itu. Asa karena Allah senangnya. Senang karena Allah, kaya apa buktinya? Nah, kaina kawan kita nya berdakwah, kawan kita dipuji orang jua, kita senang jua, sama senangnya lawan kita dipuji orang. Nah, bila macam itu, senang kita senang karena Allah, bukan senang karena mencari kedudukan di hati manusia, artinya. Manakala isi hatinya bercampur dengan sifat-sifat ini, maka tampaklah yang demikian atas zahirnya. Nah, kalau orang sudah macam itu hatinya, maka tampaklah di zahirnya sifat-sifat yang menunjukkan kaya apa hatinya. Nah, jadi marah kalau kita ditolak boleh, asalkan marahnya itu karena Allah. Senang kita dipuji orang boleh, asal senangnya kita karena Allah. Nah, kaya apa senang kaya karena Allah? Ya, nang kaya tadi buktinya. Kaya apa marahnya marah yang karena Allah? Ya, kaya tadi buktinya. Marah karena membela kehormatan diri, marah bukan karena Allah, mencari pujian, itu adalah sesuatu yang dicela dan menjauhkan seseorang dari jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ingat situ, manakala isi hatinya.